Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta hala e pèrmit di ACU aden di forma temporal. Atraves di un komunikado ku Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta emití, e ta informá di un modelo di maneho nobo na ACU. Den e komunikado e ta indiká ku despues ku no a logra yega na aseptá kambionan di statuto pa ACU Den reunion, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten ta informá di modelo di maneho nobo pa ACU. Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten, Banko Sentral, ta anunsiá ku e ta efektuando un intervenshon breve pa e statüt i reglamentu nobo di Algemene Spaar en Kredietcoöperatie, ACU, pa e keda adoptá. Komo resultado e modelo di maneho nobo ku ACU su reunion general di sosio, na holandes nan ta bisa ALV, Algemene Ledenvergadering, a opta p'e lo keda introdusí. Dia shete di mart 2021 ACU su reunion general di sosio a opta pa introdusí un modelo di maneho mas moderno sin desviá for di pensamentu kooperativista. Despues ACU a lanta un komishon pa kambio di statüt ku a konsistí di sosio di ACU, trahando huntu ku un notario i diferente spesialista riba tereno di kooperativa. E komishon di sosio a formulá un statüt i un reglamentu nobo basá riba e modelo di maneho ku ALV a opta p'e. E statüt i e reglamentu nobo ta deskribí e tarea i kompetenshanan di e direktiva i e hunta di supervishon na un manera kla. Anteriormente esei no tabata e kaso i e inklaridat ei tabata un fuente di diskordia den ACU. Awor nombramentu di e miembronan di e dos órganonan aki ta mihó reglá. Fuera di esei, Lo profeshonalisá e kontròl interno di ACU su operashon. Tur esei ta importante pa un instituto di krédito kooperativista ya ku asina e fondonan di su sosionan ta mihó salbaguardiá. Direktiva di ACU a pidi ALV pa adoptá e statüt i e reglamentu nobo pero esei no a tuma lugá. A keda diskutí riba e tema sin bai dilanti. ACU tin vários aña kaba ta traha riba adaptashon di su modelo di maneho. E instituto mes a rekonosé for di basta aña kaba ku en bista di ACU su tamaño aktual su maneho no ta funshoná debidamente. Konsistentemente Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a bin ta mustra riba e echo ku ta importante pa introdusí un modelo di maneho nobo pa asina ACU komo korporativa por tin un modelo di maneho ku ta kumpli atrobe ku e eksigensianan di lei. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten su tarea ta di vigilá ku ta kumpli ku e eksigensianan ei. Ora esei no tuma lugá, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten por usa e instrumentunan di supervishon ku e tin na su disposishon. Esei ta presisamente loke ta sosodiendo na e momentu aki. Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten lo tene un konferensha di prensa den kurso di e siman aki, den kua lo splika e punto aki den mas detaye.